Ajá, aquí vamos a instalar una tarjeta universal. Para instalar una tarjeta universal miramos el diagrama, ¿sí? Pero este diagrama es de tarjeta eh, automática, tiene su serigrafía y todo, pero la mejor manera de instalarla sin tanto problema es agarrando acá la distribución de cables y empezar a ir separando lo que es el capacitor, buscar el cableado que va acá del motor drive, buscar el de la bomba, que es este, y este el del motor de la lavadora. Al hacer estos separándolos, se nos va a hacer mucho más fácil la instalación de la tarjeta universal cuando acá hay un enredo de cable y no entienden lo que es un diagrama. Entonces, en el acá en la tarjeta nos dice, acá nos dice en qué pin va a ir de la tarjeta, la electroválvula, el motor drive y la bomba del agua, y aquí lo que es el presostato y el sensor de puerta. Si tengo esto acá así, ¿cómo hago para ponerlo acá? Fácil, quito, desarmo todo esto y empiezo a agarrar el capacitor que va en el motor drive que va acá en este pin, y la bomba del agua, y lo que son las electroválvulas que van acá arriba. Separo el cable y lo coloco acá donde dice su posición. Entonces, para no enredarnos mucho la vida, solamente quitamos, desarmamos todo esto y empezamos a seccionar para ver por dónde va.